Mayap a bengi pu. Kaniting banal a kapagmasusyan, yabe tala karing kekatamung panalangin ding makatuking kayaduanan. Para king kapasalamatan da ri pamilya nang Sardas at Luz Medina, pamilya nang Romeo Mercado, pamilya nang Ambet at Deng Pangan, pamilya nang Tony at Rose Gopez, pamilya nang Rolly at Eder Nicdao, pamilya Deramas, pamilya nang Marina Teodoro, Aurora Ocampo, para king kebaitan da ri Emil Guevara at Irene Ramos, para king espesyal a intensyones da ri Leila Biog, Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, pamilya nang Mr. and Mrs. Lenin Malang, pamilya Paldeng, Daryl Frances Sanchez, pamilya nang Yolanda Ramos, Rica D., Annie Razon, Mary Manette Pineda, Maureen Pangkito, pamilya nang Michael at Nida Orquico, pamilya nang Derek at Flor Sanchez, Trina Yason, pamilya David Caballa at Ramonedas. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Reberendo Monseñor Greg Vega, Gina Cabuso, Julien Faith Tolentino, Carmelita Tiglao, Charlie Arevalo, Cecilia Kiambao, Nilo Udan, Antonia Guevara, Jesus Navarro, Emilio Guevara, Gloria Arevalo, Antonio Simbul, Librada Agustin, Jonah Isabel Sangil, Vilma Abragan, Shini Telen Lopez, John Luis Panggito, Licerio Panggito, John Michael Panggito, Aldrin Miranda, Cleofas Guevara, Benson Ong Sr., Ria Yu de Leon, pamilya Kilantang, Rodel Bañares, Natividad Bautista, Manuel at Connie Lagman, Elizabeth Esguerra, Cesar at Lucila Tan, Archival Guzman, Samuelito at Carolina Leyva, Cesar Leonard Guzman, Honey V. Guzman, Hiasmina Villalon, Christian Paulo Villalon, Douglas Tyron Leyva, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, di Norma, Reverendo Padre Ermelito Elmer Simbulan, Reverendo Padre Marcelino Miranda, Eusebio, Francisca, Emiliano Sr., Celerina, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, General Amado de Mata, Lilia Valencia, Pepito Layog, Erlinda Manansala, Rosana Ferreras, Teresita Manansala, Jesse Cordero, Bartolome Lim, Teresita Castro, Amando at Estela Layag, Monica Sarmiento, Demetrio Simon, Dong Macapagal, Encarnacion Guevara, Clarita Sevilla, Salud Caguiat, Juanito Caguiat Jr., Teodoro Landin, Erlinda Mamangun, Gerardo Messina, Rosalie Vargas Sandayego, Benito, Remedios, Rebecca, Jesus Cesadron, Diana Bismanos, Teresita Ungcad, Teresito Ungcad, Lawrence Crisostomo Bautista, Leoncio Lagman, Felicidad Malyari, Oliver Pineda, Joyce Del Rosario, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela. Makanyan mu naman, para king kaligtasan ding balang metung kekatamu laban king COVID-19, para king malagwang kapaldanan ding kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus, para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya, at para king kaligtasan da ring kekatamung egana-ganang frontliners. Ing Korderung pete ra, karapat-dapat yang tanggap upaya, pibandian, kabiasnan at sikanan, dangal, ligaya, at kapurian. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran, king mitmung kapakumbaban, ganakan tala ngeni at sisian ding sabla tamung kasalanan. At aduan tamu ing kalam nang pakalulu at kapatawaran ning Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ginu, ikang peparala king Korderung karapat-dapat mangabus king meto ketawan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ikang mamaus king kekang kasuyuan karing taung pinili mu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang babie tetagan at sikanan karing magobra para king kasalpantayanan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kapamilatan ning lugud ning Espiritu mu, ike sanang tinakman na king grasya ning pamanyubli nang mebie ning Anak mu, mibangun keng mitmung tula king bayung bie. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Kanitang i Saulo, kasalukuyan nang susundu ing balak nang ipapate no ngan ding alagad ning Ginu, migsarya ya king arapan ning matas a saserdote. Menyawad yang kasulatan, pakilala keya karing sinagoga karin Damasco. Inawad ne iti ban keta, mikakayupayan yang manyakap at medala Jerusalem karing sablang tutuntun king dalan ning Ginu, babai at lalaki. Ing pamaglakbe nang papunta Damasco, inyang malapit ne king siudad, bigla yang sinlag king makapadurut keya ing metung a sala. Ketang pangasake na king kabayu, menabu ya king gabun, at dimdam ne ing metung a siwalang mamaus keya, ngana, "Saulo, Saulo, bakit liligaligan mu ku?" "Ninu ika, Ginu?" nganang kinutang. "Aku i Jesus a kekang liligaligan," ngana ning siwala. "Dapot ngeni murin mibangun ka at malaus king siudad. Karin sabian da keka ing sukat mung daptan." Ding kayabe nang maglakbe Saulo, tinuknang la, e la mekabulad. Dimdam de ing siwala, dapot ala lang ikit nanuman. Mibangun ya i Saulo at migmulagat ya. Dapot ala yang bitasang akak. Inya telan de gamat itinaid deng linub king Damasco. Kilub ning atlung aldo, e bitasang manakit. King kaban da ring aldo reta, ala yang bitasang pengan o ininum. Karin Damasco, ating metung a alagad a milagyuan Ananias. Menakit yang pamipatilip, ang nunu na sinabi ning Ginu keya, "Ananias, atyu ku keni, Ginu," nganang mekibat. Ing Ginu ngana keya, "Miblas ka at munta ka king kalye Matulid, at karin king bale nang Judas, Pangutang me ing metung a tau Tarso a milagyuan Saulo. Manalangin ya, at king metung a pamipatilip, ikit neng linub king bale ing metung a lalaking milagyuan Ananias, at iti timpak no king keyang buntuk ding gamat na, ban manakit yang pasibayu. Ginu, nganang mekibat Ananias, dakal nong tau ring memalita tungkul king taung iti, dikil king sablang makatakut a panyaptan na karing pinili mu karin Jerusalem. At dinatang ya keti Damasco magdalang kayupayan, menibat karing pamuntuk da ring saserdote, ban pandakpan na la ring sablang mamaus king lagyu mu. Dapot ngana keya ning Ginu, Sulung, munta ka, uling pinili keng sumuyu kanaku, ban neng ipibalu ing lagyu ku karing paganu ampon ari, at karing memalen ning Israel. Aku mismu pakilala ke keya ing sablang dalanan nang kasakitan alang-alang kanaku. Anya meko ya i Ananias, at melaus ya ketang bale, at timpak no karing gamat na king buntuk nang Saulo. Kapatad a Saulo, nganang migsalita, ing Ginu ya ing mitubud kanaku, i Jesus a mismung pepakit keka king dalan, kabang papunta ka keti. Tinubud na ku ban keta manakit na kang pasibayu, at mikatuman ka king Banal a Espiritu. Kanita mu rin, ding balamu kaliskis asan, menabu la karing mata nang Saulo, at menakit yang pasibayu. Mibangun ya at pepabinyag ya. Anyang mekapangan ya, mibawi ing sikanan na. I Saulo menatili ya pang mapilan a aldo kambe ring alagad karin Damasco. Minta yang agad-agad karing sinagoga, at migmula yang menaral tungkul kang Jesus. Ya ing Anak ning Dios, ngana karing tau. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat ta pu king dalit, munta ko king mabilug a yatu at ipanaral ye ing mayap a balita. Ulitan taya pu. Munta ko king mabilug a yatu at ipanaral ye ing mayap a balita. Ikayung sablang bansa, ing Ginu purian ye sa. Purian ye ikayung sablang tau keti king yatu. Munta ko king mabilug a yatu at ipanaral ye ing mayap a balita. Uling maragul ing lugud na kekatamu ngan, at ing keyang katapatan manatili king kapilan pa man. Munta ko king mabilug a yatu at ipanaral ye ing mayap a balita. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Tamu ngan pu. Balu tamu ing i Kristo, tune yang mibangun ibat king kamatayan, matagumpe ari, balikdan mu keng mitmung ganaka. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Mapali lang mibadbaran ding Judio, ngarang mipapangutang, makananu nang aibie kekatamu ning taung iti ing kayang laman ba tang apangan? Nganang Jesus karela, ing katutuan sasabian ku kekayu, nung e ko mangan king laman ning Anak ning Tau, at minum king daya na, e ko mikabie king sarili yu. Ing mangan king laman ku at minum king daya ku, atin yang bie alang angga at pasublian keng mie king tauling aldo. Uling ing laman ku tune yang pamangan, at ing kanakung daya tune yang inuman. Ing mangan king laman ku at minum king daya ku, manatili ya kanaku at aku, manatili ku keya. Ing mabie Ibpa tinubud na ku at king uli na mabibie ku. Antimu naman, ing mamangan kanaku, mabibie ya king uli ku. Iti ya ing tinapeng tinipang ibat banua. E ya anti king pengan da ring pipumpunan yu at kaybat mete la. Ing mamangan king tinapeng iti mie ya kapilan man. Sinabi nang Jesus iti kilub ning sinagoga, inyang tuturu ya Capernaum. Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngang sabla. Mayap a bengi pu, Among. Mengausu la pu ngening panaun tamung iti ring ausan tamung community pantry. Ne pu? Usung-usu la ngening panaun iti ding ausan tamung community pantry. Give what you can and take what you need. O ting buri nang sabian niti. Magbigay ayon sa iyong kakayahan at tumanggap o kumuha lamang ayon sa iyong pangangailangan. Inya pin pu ring memanalakad pantry, lalung-lalu na karing taung kusa karela na manalakad lang pantry ra, alimbawa king komunidad da, ding aliwa karing arap da ring pibale-bale ra, nanu ing kapagnasan da? Telakad do reti ban kanita makasaup la karing aliwa. E wari? Wa, atin la pung self-initiative kusa reting taung menalakad pantry ra ban kanita magmalasakit la, magmasabal at makasaup la karing karelang kapara. Pero inyang mumuna la rin kapilan pamu, dakal la rin pu ring sinabi, lalung-lalu na retang alang asasaup, e wari? Ding alang agagawa, ding insecure karela, ding insecure kareting memamanalakad pantry, a nanung sasabian da, maglibak la, manyira la. Nanu ing sangkan, inya pin pu maglibak la, manyira la, mapali la mata reti kareting taung magmasabal mu, sasaup mu, kapagnasan da mu ing sumaup karing aliwa. O ini pu ing sangkan da. Kesyo, ngara deting manyira, deting mapali mata. Kesyo ing community pantry kanu, dalan ya ban kanu kanita, ausan mu la mu ring tau ban kanita mikukumpulan la. Ngara. Pero e de akakit itang mas malalam nang ipayabut o kabaldugan na nita. Kumbaga, ding protocols kanu, makakalingwan la. E la mitutukyan karing tau, ngara deting sasabi, maglibak, tutuligsa kareting taung memamanalakad pantry. Sabi da pin pu, minalma la reting taung kapagnasan da mu ing sumaup la. Inya pin pu menalakad lang community pantry ra king komunidad da karela. Ngara pung minalma deting taung magmalasakit mu, tumutulong ka na nga, ikaw pang minamasama. Nagkakawanggawa ka na nga ng maganda, ikaw pa ang mali sa mata ng iba. Ngara pu, wa pin naman, sinaup na ka, bandang tauli, marok pa, mali pa itang gewa mu karing kekang kapara. Nung apansinan yu pu king mumunang pamamasa tamu, i Saulo, ne pu, Saul. I Saulo king mumunang pamamasa tamu, makanyan ya pu dati karing alagad na ning Ginu. I Saulo, makanyan ya dati karing maniwala kang Jesus, lilibakan na la mu naman, panyira na la mu naman. Ale, tutuligsa na la, pamate na la pin e. Kapagnasan na itang paten na la reting sablang sasalpantaya maniwala kang Jesus. Dapot ing masanting kaniti, ing mayap a balita, bandang tauli, i Saulo king pamamasa tamu ngeni, akwa nang migbayut, migsisi. Nanung milyari kaya? Mebulag ya. Mebulag ya i Saulo. Mebulag ya i Saul. Ing dating liligalig king Ginu, Ngeni, meging ya pung tapat a disipulo. Dapot nung apansinan yu pu king pamamasa tamu, king mumunang pamamasa tamu, agpang king dapat da ring apostol, king mumunang pamamasa tamu, e ya mu pu mapupupus karin ing meging misyun nang Saulo a miyatang karing pago na. Nanung gagawa na dating Saulo? Inyang e ya pa maniwala king Ginu, tutuligsan na la, lilibakan na la ring sablang sasalpantaya kang Kristo. Ngeni, nung nanu itang gewa na kanita, ya naman ngeni ing araranasan na. Ya naman ngeni ing dadalanan na king bie na. Ngana pu ning Ginu, king pamamasa tamu, king mumunang pamamasa tamu, ngana, pinili keng sumuyu kanaku i Saulo, ban ipakilala ne ing lagyu ku karing sablang pagano, karing sablang ari, king mabilug a memalen na ning Israel. Ngana ning Ginu, nganang Jesus, king mumunang pamamasa tamu. Atin ya pang tiglung, ngana, aku mismu, pakilala ku kang Saulo ing anggang kasakitan a dalanan na alang-alang kanaku. Ngana pu. Nanu ing payabut na diti, nanu ing buri nang sabian niti? E pu saguli ing misyun a miyatang king bie nang Saul o Saulo. It's not easy to follow Christ. It is not easy to become a disciple or apostle or follower of Christ. It's not easy to evangelize or proclaim the gospel. E pu mayan ing karanasan a delanan nang Saulo. Taga nukarin ne pu? Tarsus. Dati yang Hentil i Saulo o i Saul, bandang tauli, inyang migbayu ya, mekonberti ya, nanu ing meging lagyu na? Pablo. San Pablo, Apung Ambu. Ne pu, e meging mayan ing meging karanasan na, bakit? Uling iya mu rin kasi, bandang tauli, libakan ja rin, tikwil ja rin, tinuligsa ja rin, ne pu. Pero e na buring sabian nita na tuknang ne, na managulele ne, na maglele ne, ali. E wari pu king mumunang pamamasa tamu, mikatmuan ya kanu king Banal a Espiritu i Saul, i Saulo, nya pin bandang tauli, nanung gewa na? Pepabinyag ya king lagyu nang Kristo. Nung makanyan, ing Dios atyu keya. Nung makanyan, ing Dios mabie ya kang Pablo ing presensya na ning Apung Ginu. Milalablab ya ing kayang espiritu, buri nang sabian nita. Wa pin naman pu, pansinan yu. Potang balu mung atyu keka ing Apung Ginu, nanu pin namang pitakutan mu? Potang balu mung ing Dios yang laman na ning pilubluban mu, ing sabla agyu mu. Potang king Apung Ginu, ya mu ing pagsantungan mu, ya mu ing pagdulapan mu, agyu mung pagtagumpayan ing nanumang kasakitan a dalanan mu king bie mu, kalupa nang Saulo, then eventually, meyaus Pablo. Paganaka pu, alang masakit nung ing Dios yang kayang akakit. Alang masakit king taung ing Dios ya mung kayang akakit. Talakad ko ngan pu. Ing Ginu kukutnan na katamu ngeni king mismung kutang akitang na karing kayang alagad. Ikayu bisa kayu namang mako? Manalangin tamu ngeni keya ban pasiknangan ing mayna tamung kasalpantayanan. Karing balang kayadwanan, ngayu ngan pung manigapu, Aring sinubling mebie, pakiramdaman mu kami. Ulitan ye pu. Aring sinubling mebie, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang ausan dang Kristianu ing karelang sarili, datang ya sana ing aldo a itagulaling da ing karelang sarili, antimo ing gewa nang San Pablo, ipanalangin ta king Ginu. Aring sinubling mebie, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang pari a ating kasuyuan pastoral, manakit la sanang panaun siklaud king pamanalangin, ban ayawad mitmung kababan king Ginu ing karagdagan king karelang kasalpantayanan, ipanalangin ta king Ginu. Aring sinubling mebie, pakiramdaman mu kami. Para karing urung sulung a lub king kasalpantayanan, mikasikanan la sanang makasupil karing sagabal a mililisya karela king pamangilala kang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Aring sinubling mebie, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang ausan dang Kristianu ing karelang sarili, dapot e balu ing kabaldugan ning karelang kasalpantayanan, ipanalangin ta king Ginu. Aring sinubling mebie, pakiramdaman mu kami. Para kekata ngan, kapilan man sana e ta bubulung laban king Ginu, nune tanggapan ta la ring keyang amanu, kambe ning mabilug a kasalpantayanan at kapanaligan, ipanalangin ta king Ginu. Aring sinubling mebie, pakiramdaman mu kami. Iyabe ta la mu naman pu karing kekatamung panalangin deting makatuking kayaduanan. Para king kapasalamatan da ring familia nang Sardas at Luz Medina, familia nang Romeo Mercado, familia nang Ambet at Deng Pangan, familia nang Tony at Rose Gopez, familia nang Rolly at Eder Nicdao, ding familia de Ramas, familia nang Marina Teodoro at i Aurora Ocampo. Para king anibersaryu ning kebaitan nang Emil Guevara at i Irene Ramos. Para king espesyal a intensyones da ri Leila Abiog, Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, familia nang Mr. at Mrs. Lenin Malang, ding familia Paldeng, Daryl Francis Sanchez, familia nang Yolanda Ramos, Rica D, Annie Razon, Mary Manette Pineda, Maureen Banguito, familia nang Michael at Nida Urquico, familia nang Derek at Flor Sanchez, Trina Yazon, at ding familia David, Caballas at Ramonedas. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Reverendo Monsignor Greg Vega, Gina Cabuso, Julian Faith Tolentino, Carmelita Tiglao, Charlie Arevalo, Cecilia Kiambao, Nilo Udan, Antonia Guevara, Jesus Navarro, Emilio Guevara, Gloria Arevalo, Antonio Simbul, Librada Agustin, i Jonah at Isabel Sanggil, Vilma Abragan, i Sherney Telen Lopez, John Louis Panguito, Licerio Panguito, John Michael Panguito, Aldrin Miranda, Cleopas Guevara, Benson Ong Sr., Ria Yu de Leon, ding familia Quilantang, Rodel Bañares, Natividad Bautista, Emmanuel at Connie Lagman, Elizabeth Esguerra, Cesar at Lucila Tan, Archibald Guzman, Samuelito at Carolina Leyva, Cesar Leonard Guzman, Honey V. Guzman, Hiyasmina Villalon, Christian Paulo Villalon, at i Douglas Tyrone Leyva. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Reverendo Padre Ermelito Elmer Simbulan, Reverendo Padre Marcelino Miranda, Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Sr., Celerina, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, General Amado de Mata, Lilia Valencia, Pepito Layug, Erlinda Manansala, Rosana Ferreras, Teresita Manansala, Jesse Cordero, Bartolome Lim, Teresita Castro, Amando at Estela Layag, Monica Sarmiento, Demetrio Simon, Dong Macapagal, Encarnacion Guevara, Clarita Sevilla, Felicidad Maliari, Leoncio Lagason, Lawrence Crisostomo Bautista, Teresita Uncad, Diana Bismanos, Jesus Secadron, Benito at Remedios Rebese, Rosalie Vargas Sendaydiego, Gerardo Messina, Erlinda Mamangun, Sodoro Landig, Juanito Caguiat Jr., Salud Caguiat, Oliver Pineda, Joyce Del Rosario, at ding sablang kaladua king purgatorio, at detang ala nang makaganaka pa karela, ipanalangin tala king Ginu. Aring sinubling mebie, pakiramdaman mu kami. Ginung Jesus, balu mi king ding kekang amanu ilang pagmulan na ning bie alang angga. Ipagkalub mung tanggapan mi la kambe ning mapagpakumbabang kasalpantayanan at mitmung katapatan mi lang tuparan. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi iting tinape ampang mi keka, tinapeng bunga ning gabun at pipagalan ning tau para kekami, magawang tinape ning bie. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi iting alak a yampang mi keka, alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau para kekami, magawang inuman na ning kaladua. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning kayang lagyu, ning kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O mapamakalulung Ginu, papagbanalan mu reting ain, at bustan mung ing kekeng espiritual a sakripisyu, gawa na keng alang anggang ain keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panaun ning pamanyubling mebie. Inyang i Cristo meging sakripisyu Paskual mi ya. Keya dinatang ing munag ning bayung panaun, ing magabang pamagari ning pamikasala mepupus na. Ing mipahamak a yatu mirinan yang bayung bie, at ing tau misan pa megawa yang alang kakulangan. Ing tula ning pamanyubling mebie babayu ning mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit ding kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming ngang sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Ginu, kapamilatan ning kekang krus at pamanyubling mebie, linigtas mu kami, ika ing talapagligtas na ning yatu. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding anak mung di Reberendo Padre Ermelito Simbulan, Reberendo Padre Marcelino Miranda at i Norma, a inaus mung meko na keti king yatu. Anti ning king binyag mete la kambe nang Kristo, mirakayanan la naman sana king kayang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu, antimong anak nang inampun ning kekatamung malugud a Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang galigaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngang sabla. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing kekatamung mayap a Ginu Jesucristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad da ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Ing taung mete king krus, mibangun neng ibat king kamatayan, at pigtagumpe neng ibalik ding kekatang bie ibat king kamatayan. Aleluya. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananu na sanang iting Eukaristia a pigmasusian mi anting kapigaganakan king kekang Anak, saupan na king sumulung king lugud. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta ngan pu. Ing Oratio Imperata. Manalangin tamu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makayulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap da ring sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Judas Tadeo. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing banal a misa miyampang ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.